Hello ripengrang, nisoenggipa sakanti sakprakon changsatai ia angni gitalgipa video-ni rimchaksoa. Indake ripengrang, ia video-ba an·ching adita FIFA World Cup-ni koborko aro related-ko an·ching knana aro golpona gita re·bataenga. Ripengrang, FIFA World Cup mejal attamni bakon namen matchotangaha, na·simang namen kusi ong·enok Argentina-na supporter-rang, Argentina-ni chakgipa fans-rang, maini gimin mejalo bang·bata manderangan Argentina-nan chaka. And again, mejalo anga status-rangkoba nijoljolengachim, bang·a manderangan Argentina-ni goal score ka·anio manderangni indakpile kusi ong·anirangko nikna gita man·soenga. And again, anga an·tangba kusi ong·jok, maini gimin angaba an·tangba saksa Argentina-na support ka·gipa ong·a. Maini gimin Argentina batanggipa 2014-oni bisong da·o 2022-osa final-ko man·pilahamo. Agangenchim ong·ode 2014-ba bisong final-ko man·angja, runners up-kosa man·aia, indiba da·o mejalni bakode bisong final-kon finally man·jokmo. And again ba chinga batanggipa mejal attamona na·simangna video parakatgimin gita anga aro Hello TV, jean Hello TV-kode na·simang bang·batan ma·sia, na·simangna second channel-o, Dalop channel na·simangna FIFA World Cup-ni related koborrangko parakatenga. Unbaksana bian angko ra·biatak aromo. Hai, an·chingde bet ka·genok, na·aba FIFA World Cup-ni bidingo adita related koborko aganenga, oba related koborrangko aganenga. Uni gimin an·chingde hai, an·chingde bet ka·grikgenok inenba bian angko ra·biata. Uni ja·mano chinga bet ka·grikjok, indakenba bia France-na chaka aro anga Argentina-na chaka. Indakenba ja·mande angni chakgipa Argentina-de amjokaimo. Da·ode angade, chingni bet ka·anio chinga maiko dakana, chinga maiko decision ka·a, maiko tik ka·e dona. Chinga je mandean ama cha·gen, ua team ama cha·gipan restaurant ga·suao alpretna gita nanggen cha·anirangko inenba chinga bet ka·e donjok, tik ka·e donjok. Dakenba angade mejalode amjok, chejok, dakenba da·ode angade Hello TV sir-ni basako bia cha·aniko alna gita sienga, uko senge dongnasan nangainjokaimo, angade ripengrang. Uni gimin ripengrang, na·simangba sawarang cha·na sikenga, comment box-o comment ka·e uiatna gita man·gen. Anga na·simangna, bia basako angko grongenba alna gita sienga, na·simangna haita anga video skang skang tariatnaba donga. Uni gimin na·simang aro location-rangko aganatnaba donga, na·simang grongna sikenchim ong·ode grongna gita man·gen, ramo bian amna kenchim ong·ode. So, ripengrang, mejalni match indakpile kal·a ga·sujok, su·jok mejalni match-de. Aiao, FIFA final-ni match-na indakpile krajok. Maini gimin, kal·a indakpile ga·sujok. A·bacheng kal·aode Argentina-rang goal 2 half time-na skang chikmit dongode final kal·a gita nikjengachim, kal·anirang ga·sujengachim, unon anga status-rangba donengachim manderangna. Maidake saia ia final-ora France-rangara nombreke kal·jok. Uchi skang match-rangode bisong indakpile namen ga·suen kal·achim, indiba ia changode maina nombreke kal·jok inenba anga donengachim, indiba ja·mano France-ba rake kal·jok. Ja·mano Mbappe-an goal 2 joljol score ka·e on·jokmo ripengrang. Namen namen kusi ong·jok mejal attamni match-o. Indaken kal·anirangkode maiko agankugenmo. So ripengrang, Argentina-chi a·bachengo na·songni Messi ga·sugipa penalty kick-ko chipe on·chengaha, indakenba goal 1-kode bisong namedeken chipna gita man·aha, indakenba apsan daken second half time-ni ja·mano kal·taimiting somoio minute 70-rangni gisepo Mbappe joljol penalty kick-ko rongsako man·eba goal 1-ko chipaha, uni ja·mano joljol bia aro goal 1-ko score ka·ahamo an·ching nikna gita man·aha. Namen kal·ani ga·suaha, indakenba Mbappe ma·angba France-rang a·bachengo kal·a nobekachim, indiba last-chi barede bisong kal·anirang me·suangaha, ga·suaha, krengen kal·ahamo. Indakenba a·bachengo bisong nombreke kal·ani miksoanide France-chi batanggipa salangni bako sakbri mancha player-rang sanga. Uni a·selosa bisongni player-rang a·bachengo nombreke kal·akonmo. Na·simang nikangna gita man·gen batanggipa video-rango nianggiparangde. Indakenba second additional time-o kal·miting somoioba aro Argentina-an half time-ni ja·manode chipjaha, indiba half time ja·manosa goal 1-ko chiptaiaha. Indake ong·engon ja·manode Argentina-rang somoi bon·a bon·a dakbidingo minute 5-rangsan ong·aijok, minute 20 ong·na gita. Uno miting handball ong·taienba Mbappe chipna gita man·taijok na·songni Mbappe. Indakenba biade hat-trick-ko mejalode goal score ka·ahamo. Indakenba an·ching nianggenchim ong·ode an·ching nikna gita man·aha, ga·suaha mejalo final match-ko Argentina goal 4, France goal 2, penalty kick-ko tinganio France-ko goal 4-chi amataha. Indaken batanggipa 2018 bilsio Argentina-rangko France goal 4-chi amatachim, indake ia 2022-o France-ko Argentina-rang goal 4-chi amatskaha, jean draw draw revenge inenba an·ching nikna gita man·gen, amatskahamo. Indakenba ripengrang, an·ching da·o adita koborrangko niangna. Messi-ni namgipa record ong·ahamo mejalni kal·anio. Maini gimin Messi international football match-ko batanggipa koborrango parakatani gitade ian bini final kal·chotde ia international football match-ko kal·jana bini parakatani ong·a. Andake bina namgipa Argentina a·songna a·gilsakna record-ko tariangaha, maini gimin ua international football final match-ko, FIFA match-ko mijal attamon kal·chotde ua international football match-o final-ko Argentina a·songna amate on·angaha mo. Ian namgipa bini world record ong·angaha inenba an·ching nikna gita man·aha. Andake ong·engon, 2022-o score ka·batgipara na·simangni Kylian Mbappe ong·angskaha. Ua goal chetko ia 22 FIFA World Cup-o score ka·aha, Messi goal sniko score ka·aha. Andaken mijalo score ka·batgipako nigenchim ong·ode Mbappean ong·aiaha mo. Andakenba mijalo youngest chadambe ba Argentinani a·songni chadambe saksa silver ball-ko award man·angaha, jeni bimingkon Enzo Fernandez ine mingachim, ua silver ball-ko award man·aha. Andakenba sakgipin Argentinani best goalkeeper jeni bimingkon Emiliano Martinez ine mingachim, ua Golden Glove-ko man·aha. Aro andake na·simangni France-ni ga·sugipa Kylian Mbappe Golden Boot-ko man·aha, Messi Golden Ball-ko award-ko man·angaha. Andaken koborrango parakataniko nigenchim ripengrang, da·o Messi saksa player gitcham ong·e ia bilsi goal sni FIFA World Cup-o score ka·na gita man·aha. Andake ong·genchim ong·oba na·simangni Mbappean a·gilsak gimikko ia record-ko ka·e mesokangaha ripengrang, jean international ia football FIFA World Cup-ko kal·chengoni bilsi 56 gapaha. Uni gisepon darangba ia FIFA World Cup final-o hat-trick-ko score ka·na gita man·kujachim. Andake ong·engon mijal attamni bako na·simangni Mbappean ia FIFA World Cup final-o skanggipa changna world first final-o hat-trick score ka·chenggipa ong·ahana ripengrang. Uni gimin ia score-ko ba ia record-ko Mbappe mijalo dakangaha aro ia 2022-o score ka·batgipa ong·aha. Ia minggni record-ko ka·angaha, bisong France ama cha·atgenchim ong·oba, amangjagenchim ong·oba mo. So, minggipanara, batanggipa mijal FIFA final match-ko kal·na skang, an·chingni India a·songni film actress ba actor jeni bimingkon Deepika Padukone ine mingachim, jeko na·simangna adita salja salrangna skang na·simangna koborrango parakatachim. Ua ia Spanish goalkeeper ba former footballer jeni bimingkon Iker Casillas ine mingachim, ua saksa Spanish-ni former goalkeeper-ba ong·a aro captain-ba ong·a. Unbaksana mijalo ia FIFA World Cup-ni 2022-ni trophy-ko bisongsa unveil ka·angaha mo, oprake on·angaha. Minggipin koborara ripengrang, batanggipa ia FIFA World Cup kal·na skang Adidas company-ni koboro parakatani gitade Messi-na chakgipa manderang a·gilsako fans indakpile bang·a. And again, Adidas company-ni koboro see parakataniko nigenchim ong·ode Messi-ni gangipa T-shirt jean Messi number 10-ko gana. Ua Messi-ni number 10-ko gangipa T-shirt Adidas company-ni tarigipa bon·changpilahana ripengrang. And again, mija ia FIFA World Cup final match-na skang skang iako Adidas company-ni gita koboro parakataha. Ramram ong·ja a·gilsak gimikkon Messi-ni fans rara gita dakpilaia, Messi-ni fans bang·a, andaken Adidas company-ni Messi-ni number 10 T-shirt-ko tarigipan bon·changpilaha mo. Andaken minggipanara France-ni supporter-rang ba French, I mean France-ni supporter-rang ia Kylian Mbappe mijalni bako indakpile France a·songko ra·doahachim, jean France a·songko indakpile Argentina chipgenchim ong·oba goal 3 na·simangni Kylian Mbappe chipile drawpile on·ahachim. Uni gisepon uni chipile drawpile on·anide valueless ong·aiaha, maini gimin Argentina-rang penalty-o France-ko amatahani gimin. Uni bidingo da·o na·simangni Kylian Mbappe namen duk ong·aha. Maini gimin indakpile kal·ani ja·mano final-o indake sina gita nangaha. Goal 3 score ka·ani ja·manoba indake sina gita nangaha. Uni gimin bia namen duk ong·aha. Uni gisepon da·o ia France-ni fans-rang, Kylian Mbappe-ni fans-rangba ia Mbappe-na namen duk ong·chakaha inenba koborrango parakataha ripengrang. Dukde ong·gen, maini gimin indakpile score ka·achim, indake ong·genchim ong·oba sina gita nangaiaha mo. Anga an·tangba dukde ong·chakjok, maini gimin indakpile bia saksa mangmang goal score ka·achim, indake ong·genchim ong·oba sina gita nangaiaha. Indiba maiko dakgen, saksade, dolsade dolsa sitelna gita nangaigen, dolgnide dona gita man·jawa mo. So, ian ripengrang da·alpringni koborrang ba da·alpringni adita FIFA World Cup-ni related koborrangko na·simang baksa kan·dik kan·dike golporimna gita re·baani koborrang ian ong·a. Anigenba na·simangna atamachi dingtang dingtang dakgipa koborrangko ia FIFA World Cup-ni bidingon na·simangna parake on·angkugen, maini gimin matchotkuja FIFA-o mijal attanimi bako maia maia ong·ahachim uarangko na·simangna parake on·angskagenmo. So, na·a ia channel-ko namnikenchim ong·ode subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donangbo aro share ka·atbo nang·ni ripengrangna, jedakode bisongba angni gitalgipa ia gnigipa channel-ko na·simang nikangna gita man·genmo.